Ope denga kita bengket ku bas kebaktin pakan doanta wari si pepituken enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Jahoe Dibata, Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adepenNdu si badia, Tuhan. Enggo igejapken kami mbelin keleng ateNdu ngarak-ngarak kegeluhen kami, sehingga enggo banci seh kami ku bas paksa ras si ngena enda lit i bas mejuah-juah. Ate kami i bas berngi enda, lako ngungkuti pekan doa i bas wari si pepituken enda. E maka Kam si ngajari kami, Kam si mereken kepentaren man kami, gelah i bas kami ngelakoken ibadah enda pe hadir Kam, guna nampati kami, gelah ngasup kami ndengkehken kataNdu si isehken kemahenNdu pendeta kami i bas paksa si kentisik nari. Tek kami, Kam enggo hadir i tengah-tengah kami. Pedauh kerina kuasa-kuasa si la ngena ateNdu, si banci ngambati kami, guna kami ersembah man Tuhan. Ertoto khusus kami nandangi kemahen Tuhan pendeta kami, si mabai kami bas kebaktin enda pe. Kam ersemulih man bana, Tuhan. Pasu-pasuNdu persikapen si enggo ilakokenna. Pasu-pasuNdu kataNdu si bakal isehkenna pe man kami kerina ngawan ni perpulungenNdu. Anem gia kami i rumah kami denga sekalak-sekalak ngikuti ibadah enda, Tuhan. La kurang makna man kami guna banci kami ndengkehken kataNdu, kai si isehken kemahen Tuhan pendeta kami. Bujur Bapa, endesken kami kebaktin kami enda, pemenana nari seh ku pendungina kari, gelah erdalan alu mehuli i bas pengarak-arak Tuhan. Enda me kami, Tuhan, reh kami ras pertoton kami, endesken kami man baNdu erkelangken AnakNdu, Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Mari radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 468, ayat si pemena, si ulangi kari telu kali. Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken iberekenNa denga kesempaten man banta lako ngikuti kebaktin pekan doa seh ku bas berngi si pepituken enda. I bas berngi enda kita ipersingeti, gelah ertoto sapaat guna kerinana bagi si ilakoken Tuhan Jesus. Ia ertoto guna kerina kalak si tek, gelah ersada kerina alu bage teridah tuhu-tuhu mehuli. Kerina kalak si enggo tek man Dibata, banci nggeluh guna kemulian Dibata, dingen jadi usihen i bas doni enda. Bage me ibabai pe kita ertoto sapaat, guna kerinana gelah banci mulihi mehuli, dingen tetap mehuli. Gelah doni enda ras kerina isina banci mpermuliaken Tuhan Dibata. Mari dage sipetenang pusuhta, sibengketi kebaktian enda. Sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 202, ayat si peteluken, siendeken kari dua kali. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo ertoto kerna manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari manusia ertoto i bas geluhna. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia nari. Amin. Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta, ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Jeremia 29 ayat 7. Malem kal ate i bas pengajaren Dibata, gelah tetap kita erpengendes dingen ertoto bas geluhta. E maka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 189 ayat 1 ras si peduaken. man Dibata. Pertoton e me pengendesen geluh man Dibata, e maka tetaplah ertoto. I bas toto, siendesken me kerina kecibal geluhta man Tuhan, maka Ia si pekena-kenasa. Ulih kalak si ertoto, e me ngaloken kemalemen ate i bas Tuhan Dibata nari. Kinata kegeluhen manusia i bas ertoto. Kegeluhen manusia megati kurang i bas ertoto. Kurang notoken dirina jine i bas gegeh, kepentaren, dahin, sekolah ras si debanna. Notoken jabuna, notoken keluargana, notoken perpulungenna, notoken bangsa ras negara. Tuhu-tuhu kurang denga ertoto. Siakuken kekurangenta dingen mindo pengalemi dosa i bas Tuhan Dibata nari. reh tutusna ertoto. Pengarapenta maka Dibata me si njayam geluh suruh-suruhenNa, maka tutus ndaikenna kin si enggo ilakokenna. Sisehken pengarapenta man Tuhan. Seh me paksana kita ndengkehken Kata Dibata, sope sidengkehken Kata Dibata, sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab igejapken kami pasu-pasu Tuhan maler lalap man kami. Seh me kami, Tuhan, i bas wari berngi enda, bengket ka kami bas pekan dua kami, e me berngi si terakhir si pepituken. Mindo kami alu kuasa Kesah Si Badia, gelahna Kam ngerana man kami alu KataNdu. Alu bage, Tuhan, KataNdu si aloken kami enda, tuhu-tuhu jadi gegeh man kami. Kuasai kami kerinana, bernauh bas kuasa si la ngena atendu, gelah alu sempurna banci dengkehken kami KataNdu, ras dat kami kai pesan si isehken Kam man kami guna idalinken kami. Ngerana Kam, sebab enggo sikap kami megiken KataNdu. Enda ipindo kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, i bas wari berngi enda bengket me kita ku bas pekan doanta i bas berngi si terakhir. Janah Kata Dibata si jadi bahan khotbah renungenta ibuat i bas kitab Injil Johanes 17, ayatna ayat 20 seh ku bas ayat 26. Kuogeken me Kata Dibata enda man banta. Nina Kata Dibata bagenda. Aku ertoto labo saja kerna ia, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangKu erkiteken berita si ipesehna. O Bapa, ertoto Aku man baNdu, gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia, gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku. Kemulian si iberekenNdu man bangKu enggo Kubereken man bana, gelah ia ersada bagi Kam ersada ras Aku. Aku ersada ras ia, janah Kam ersada ras Aku, gelah ia pe min tuhu-tuhu ersada. Alu bage tek doni enda maka Kam si nuruh Aku, janah idah doni enda maka keleng atendu ia, bagi keleng atendu Aku. O Bapa, ateKu min gelah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu, ersada ras Aku i bas inganKu, gelah banci idahna kemulian si iberekenNdu man bangKu. Sebab Kam engkelengi Aku ope denga pe doni enda ijadiken. O Bapa si bujur, doni enda la nandai Kam, tapi Aku nandai Kam kap. Janah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu pe meteh maka Kam me si nuruh Aku. Kam enggo Kupetandaken man bana, janah Kuterusken me bage, gelah keleng atendu si iberekenNdu man bangKu seh pe man bana. Bage pe gelah ersada Aku ras ia. Seh ngayak jenda. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Johanes 17 enda e me percakapen antara anak ras bapa. Lit telu batang mbelin pertoton Tuhan Jesus arah pasal 17 enda. Si pemena, ayat 1 seh ku bas ayat 5, e me Tuhan Jesus ertoto guna diriNa. Nina man BapaNa, "Enggo Kucidahken kemulianNdu i doni enda. Enggo dung dahin si iberekenNdu man bangKu. Alu e Dibata mereken dahin si iendesken bas Jesus Kristus, enggo idungina dahin e." Em isi percakapen pertotonna. Jadi si pemena ertoto kerna dirina sendiri. Si peduaken, kenca enggo totokenna dirina, e maka Tuhan Jesus ertoto guna ajar-ajar, gelah ajar-ajar banci ersada. Enda sidah ayat 6 seh ku bas ayat 19. E maka si terakhir pertoton Tuhan Jesus, e me si peteluken, em si jadi bahan pengoratenta sekalenda. Kenca Tuhan Jesus ertoto kerna diriNa, totokenNa diriNa, e maka kerna ajar-ajar, si peteluken Tuhan Jesus ertoto, e me nandangi man kerina kalak si enggo erkiniteken ras tek ia e merkiteken berita si peseh ajar-ajar. I bas ayat 20 singetkenna, "Aku ertoto labo saja kerna ia, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangKu erkiteken berita si ipesehna." Berarti Jesus notoken kerina kalak si enggo tek, e me kap si ngaloken berita si ipeseh arah ajar-ajar. Kai isi pertoton Tuhan Yesus? Pesan Yesus i bas pertoton lit piga-piga hal. Siidah i bas ayat 21 nina bagenda, "O Bapa, ertoto aku man baNdu gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita bagi Kam ersada ras aku, janah aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh aku." Tuhan Yesus sidah ertoto i jenda. E maka pesanNa bas pertoton enda gelah ersada. Jadi, si totoken Tuhan Yesus e me soal kinirsadan. Kinirsadan e isingetken Tuhan Yesus. I bas Johanes 15 pe isingetken, e me bagi kinirsadan batang ras dahan. Kuga kin kinirsadan batang ras dahan? Sangat melekat. Em kinirsadan e. Yesus nggambarken jenda. E maka keintiman e nina bagi keintimen Bapa ras Anak. Kuga kin keintimen Bapa ras Anak? Adi sioge bas kitab Johanes 1 ayat 1. Nina bagenda. I bas kitab Johanes 1 ayat 1. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit. Kata e ras Dibata janah Kata e me Dibata. Enda. Janah Kata e me Dibata. Ertina, lit hubungen kasih. Keintimen untuk saling mengasihi. Si enda me lit bas kita kerinana. Enda. Si peduaken pesan pertoton si isehken Tuhan Yesus banci siidah i bas ayat 22. Nina bas ayat 22, "Kemulian si iberekenNdu man bangKu enggo Kubereken man bana, gelah ia ersada bagi Kam ersada ras Aku." Enda me si peduaken. Pertoton Tuhan Yesus e me kerna kemulian Dibata. "Kemulian si iberekenNdu man bangKu enggo Kubereken man bana." Isi pertoton tujunna e me kap guna kemulian Dibata. Kuga maka banci arah kita ertoto e ermulia gelar Dibata? Maka ermulia gelar Dibata. Tuhan Yesus sebagai gambar sidah jenda ertoto Ia, cidahkenNa bas kegeluhenNa. Yesus nggeluhken geluhNa i bas jadwal Dibata. Ndalanken sura-sura Dibata. La tamakenNa agendana pribadina bas agenda pribadina ka. Tapi jadwalkenNa e me kap ndalanken sura-sura Dibata bas kegeluhenNa si tep-tep wari. E maka nina Tuhan Yesus, i bas ndahiken dahinNa ndai, erkiteken Ia nempatken diriNa bas jadwal Dibata, suruh Dibata ndahiken dahin bas doni enda guna kemulian Dibata. Kai nina bas ayat 4? Nina bas ayat 4, "Enggo Kucidahken kemulianNdu i doni enda. Enggo Kudungi dahin si iberekenNdu man bangKu." Enda nina bas ayat 4, Yesus enggo ndungi dahin si ibereken Dibata man baNa bas doni enda. Em si icidahkenNa guna kemulian Dibata. Endam si perlu siukuri. Jenari seterusna isi pertoton ndai, e me kap si peduaken si jadi renungen ka man banta, ayat 22, ayat 24. Nina bas ayat 24 ras 25, "O Bapa, ateKu min gelah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu sada ras Aku i bas inganKu, gelah banci idahna kemulian si iberekenNdu man bangKu, sebab Kam engkelengi Aku ope denga doni enda pe ijadiken. O Bapa si bujur, doni enda la nandai Kam, tapi Aku nandai Kam kap. Janah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu pe meteh maka Kam me si nuruh Aku." Enda pertotonna. Nina bas pertotonna ndai, "O Bapa." Adi kita ertoto dekam ninta, "O Bapa kami." Tuhan Yesus labo katakenna, "O Bapa kami." Tapi nina Tuhan Yesus, "O Bapa." Berarti lit hubungan si khusus antara Bapa ras Anak. Contohna, kita selaku bapa, aku kataken kalak Bapak Gres. Engkai perban lit hubungenku ras anakku, anakku lit hubungenna ras aku. La pernah bapa si anu ka eman bangku lang, Bapak Gres. Engkai perban lit hubungan si khusus? Hubungan si khusus. E maka ilebuhna aku Bapa Grace. La pernah kalak ngataken man bangku tanda petik Bapa Badu nina engkai perban si Badu labo lit hubungan si khusus. Amin pe lit hubunganku ras ia, tapi la lit hubungan si khusus. Bage kita pe ras Dibata, lit hubunganta si khusus ras Dibata Bapa. Bagi Tuhan Yesus lit hubunganna ras Dibata Bapa. Hubungan khusus antara anak ras Bapa. E maka katakenna, "O Bapa." Jadi, hubungan erat e erbahanca kita ngasup nehken pertoton man Bapa. Seterusna, e maka ikatakenna i bas ayat 25, "O Bapa si bujur, doni enda la nandai Kam, tapi Aku nandai Kam." Memang Tuhan Yesus nggeluh denga bas doni enda, langa denga Ia itangkap ras iadili. Tapi Yesus enggo ngidah kerna kemulian Dibata. Ia bakal itangkap ras iadili. Kuga doni enda ngadili Tuhan Yesus secara la adil? Yesus iadili alu la adil, bage cara doni ngadili alu la adil. Amin bage gia, erkiteken Yesus ngidah kemulian Dibata Bapa, bas Dibata lit keadilen. Arah sapaanNa teridah lit keadilen. Oke. E maka, amin gia dage si denga dung ndai bakal iselesaiken arah penyaliben. Tapi teridah maka i bas paksa si bage pe kai ihadapina, ertoto ia bas Dibata pasti lit keadilen. Pasti la adil bas doni enda perlakuan kalak, tapi kepeken pasti karya Tuhan je lit adil. Idah Tuhan Yesus lit e bas Dibata. Tentu bage contoh pe hubungan bas kita umpamana. Hubungan suami istri. Dekune lit kepercayanta nandangi ndeharanta umpamana, ndehara man perbulangen. Lit kepercayaan, la lit persoalen. Kai pe tantangan, kai pe masalah rumah tanggata, ras ebana, la menjadi persoalen erkiteken lit kepercayanta. Tapi, de la lit kepercayaan perbulangenna man ndeharana, ntah sebalikna ndeharana man perbulangenna, pasti terjadi keretakan. Yesus ertoto, idahna keadilen Dibata, adil Dibata. Tentu enda pe harus siidah keadilen Dibata lit bas kita. Dibata mereken keadilen man banta. E maka nina bas ayat 26, "Kam enggo Kupetandaken man bana, janah Kuterusken me bage gelah keleng atendu si iberekenndu man bangKu seh pe man bana." Enda nina bas ayat 26. Pesan si banci sipetik i bas ayat 26 enda pe, e maka Tuhan Jesus enggo mpetandaken Dibata arah karya keselamaten si ibahanNa bas doni enda. Kuga Ia pepalem pinakit, kuga Ia mere man kalak si nterem, arah tanda-tanda mujizat. Karya keselamaten e, em icidahkenNa bas Ia nggeluh denga i bas doni enda. Paksa Ia nggeluh bas doni enda pe, Ia la ibatasi ruang ras waktu. Genduari Tuhanta Jesus Kristus enggo kundul arah kemuhen Dibata Bapa i Surga. Tentu e jadi penghiburen man banta. Alu e, tentu Surga Jesus, Ia la ibatasi ruang ras waktu, idahNa kerinana. Enggo petandakenNa Dibata e, kuasa Dibata e man banta, ergegeh. Alu e kata Dibata e, erbahanca kita lit keriahen. Lit keriahen bas pusuhta. Keriahen e jawaban doa. Ertoto kita, lit keriahen bas pusuhta, e jawaban doanta. Alu e maka i bas berngi wari si pepituken enda, iajak kita gelah sitotoken, sitotoken me kiniersadan, pusuhta, perukurenta, perayakenta. E sitotoken gelah ersada kita karinana. Teridah Tuhan Yesus ertoto nandangi kita kerina anak-anakNa. Tentu lit ka ketedehen ate Tuhan man banta gelah kita pe saling mendoakan bas kiniersadanta. Sitotoken kegeluhenta. Bagi Yesus ndai ertoto ia lebe nandangi pribadina, kenca dung totokenna pribadina, totokenna ajar-ajarna, e maka totokenna kalak si ngaloken Berita Si Meriah, si ngaloken keselamaten si tek. Kita enda jadi pendoa-pendoa syafaat. Pertoton Jesus enda me jadi usihen man banta kerina kalak si enggo erkiniteken. Kalak si enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, ngusih Tuhan Jesus ertoto i bas doa syafaat. Em si isingetken i bas temanta bas berngi enda. Jadilah kita menjadi pendoa-pendoa syafaat. Ertoto kita nandangi dirinta, ertoto nandangi jabunta, gerejanta, ertoto kita nandangi kalak si deban. La cukup man banta ngenca, tapi sektor-sektor si deban e pe, temanta si deban e pe, sitotoken, sitotoken. Engkai erkite-kiteken kita enggo sada hubungan i bas dareh Tuhan Yesus. Pertoton syafaat e me pertotonta nandangi kalak si deban. Megati pe siingetken man banta, notoken kalak si deban, ikut pe notoken bangsa ras negaranta, terlebih-lebih i bas situasi paksa genduari lit corona enda. Sitotoken si, gelah tetap ekses ka kita bagi semula, banci ka kita beribadah bersama bas rumah pertoton. Notoken kesusahen temanta, gelah ia pe terangkat. Enda, gelah ngasup kita nggeluh sikeleng-kelengen. Enda kita ibabai i bas berngi si terakhir enda, tentu ulihna ateta kita menjadi pendoa syafaat. La ngenca dahin pandita, pertua, diaken mabai doa syafaat, tapi kerina kita ngawan perpulungen pe wajib notoken temanta, bangsa negaranta, masyarakat, pemerintahta. Litkenlah waktunta guna ertoto. Terlebih-lebih, genduari gia kita ibadah i bas rumahta, sistem Jetro pe perlu ka nge notoken teman. 10 kalak si sitikna harus ibaba bas doa syafaat nandangi teman-temanta. E kita jadi pendoa syafaat, sitotoken kerinana, gelah kerina erdalan alu mehuli. Gelah kerina arah peristiwa si terjadi e pe, e me kap guna kemulian man Tuhan. Amin gia lit peristiwa bagenda virus corona, tapi e pe banci min kita jadi sidah arah e. Dibata mereken kewaspadaan man banta, gelahna alu bage arah peristiwa si terjadi e pe terjadi kemuliaan Dibata. E maka ola lupa kita notoken pribadita. Tentu la ngasup kita notoken kalak tanpa kita notoken pribadita. Pribadita lebe, e maka notoken teman-temanta si deban. E maka marilah sibuat komitmenta. Aku nggit berdoa syafaat. Enda ninta. Sebab Yesus pe berdoa syafaat, totokenna kita, kita pe enggo ngalo ngidah kemulian Tuhan, sitotoken ka dirinta, sitotoken gerejanta, bangsa, ras negaranta, sekelilingta. Amin. Ras kita. Bujur Tuhan, arah kataNdu si enggo aloken kami. Malem ate kami, meriah ukur kami. Kidekah enda banci lupa kami ertoto nandangi pribadi kami, nandangi teman, masyarakat, pemerintah kami. Tapi i bas paksa enda Tuhan enggo persingeti Kam kami, gelah kami menjadi pendoa syafaat. Sebab Yesus Kristus enggo mereken kuga kami jadi pendoa syafaat. Tek kami Tuhan begiken Kam pertoton kami, erkiteken hubungen kami ras Kam. Bage Bapa, pasu-pasuNdu kataNdu si enggo aloken kami, turah rurat, ras komitmen kami tetap dalinken kami gelah ermulia Kam bas doni enda. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen si lit i bas paksa ingan doni enda, ninta dage alu ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si nonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh indu si nguda-nguda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Paksana kita nehken persembahenta. Kekelengen Tuhan, seh me paksana kita ngataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta e me kap ibuat i bas Masmur 50 ayat 23 nina bagenda, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Tupung kita ngendesken persembahenta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 315, ayatna ayat 1 seh ku bas ayat 3. Seh kita ku bas pertoton persembahen ras doa syafaat, ras kita ertoto. Kita. Kenca kami, Tuhan, enggo ngaloken kataNdu, malem ate kami, sebab isuruh kami gelah tetap ngasup nehken pertoton, ertoto syafaat. O Bapa, i bas paksa enda, enggo ndai isehken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken Kam persembahen kami, Tuhan. Pakeken jadi alat guna kemulian dahin pelayanenNdu tengah-tengah gerejaNdu. Pasu-pasu Tuhan kerina pendahin kami, pencarin kami. Tambahi Kam rusur rejeki man kami, gelah reh ngasupna Tuhan kami ngejapken pemereNdu man kami. Reh belinna ngasup kami nehken persembahen kami man baNdu. Tuhan, ertoto pe kami i bas paksa enda, e me kap nandangi kerina ngawan perpulungen, gelahna tetap ia ngasup notoken dirina. Alu bage Tuhan, endeskenna geluhna man Tuhan, gelah Tuhan erdahin ras makeken ia, gelah arah ngawan perpulungen e Tuhan, ngasup ia bas geluhna si tep-tep wari guna pemuliaken gelar Dibata. Ulih toto ngasup ncidahken lako pemuliaken gelar Tuhan i bas geluhna. Bage kerina kami ras ngawan perpulungen e pe, gelah tetap ngasup guna notoken diri kami masing-masing. Ertoto pe kami nandangi kerina ngawan perpulungen, gelahna la hanya dirina ngenca itotokenna, la hanya keperlun rumah tanggana ngenca itotokenna, tapi ngasup ia Tuhan nehken doa syafaat, ertoto kerna jabuna, kerna perpulungen, kerna gereja, kerna bangsa ras negara. Sebab kerina kami enggo ipakeken Kam jadi alatNdu. Gelah amin i ja pe kami tading, adi sikap ingan kami tading e, kami pe ikut kerina sikap. Bage Bapa, ajari kami gelah la lupa kami ertoto. Alu bage bangsa negara kami enda pe banci reh damena katawari pe. Terlebih-lebih ertoto kami, e me kap, ertoto kami nandangi kerina kegeluhen kami, nandangi kerina ngawan perpulungen kami. Totoken kami gelah mejuah-juah, sehat-sehat kerinana. Totoken kami pe Tuhan, gelahna si kurang kesehatenna, reh sehatna ia. Yakin kami, kuasa Tuhan ngasup menjamah kegeluhen kami enda, ia semakin disembuhkan. Bage pe ertoto kami nandangi kerina kemahenNdu, pasu-pasu Tuhan, gelah kerina kemahen, baik pandita, pertua, diaken, kerina pe Tuhan ngasup ncidahken guna kemulian Tuhan i bas pelayanenna. Terlebih-lebih runggun enda Tuhan, ipasu-pasu Kam, gelah reh ngasupna tetap ngaturken si mehulina. Terlebih-lebih i bas situasi corona si bagenda rupana. Amin gia kami la banci beribadah ku bas rumah pertoton, perpulungen jabu-jabu bas rumah-rumah, tapi banci iaturken kuga i bas kiniresanen kami. Tuhan Dibata, ertoto kami Tuhan, nandangi bangsa kami, gelahna Kam masu-masusa. Terlebih-lebih pemerentah kami i bas mengatasi e me kap virus corona enda, gelah semakin bijak ia, bereken Kam hikmat kepentaren, terlebih-lebih umat kami pe kerinana Tuhan, gelahna tetap kami waspada nandangi virus corona enda. Alu bage Tuhan, la kami terjangkit erkiteken kami erkemalangen man Tuhan. Bapa si ringan i Surga, ertoto kami Tuhan, gelahna bangsa negara kami enda banci pe ndatken obat guna virus enda, gelah kami pe banci beraktivitas mulihi bagi si gelgel. Tuhan, mekuah dage atendu, bage Bapa pasu-pasu Kam gerejandu pe, gelahna tetap ngasup nehken misi Tuhan Yesus tengah-tengah doni enda, e mekap guna kemulian Dibata saja. Bage Bapa, nandangi kerina kami pribadi lepas pribadi pe, lit pemindon khusus man Tuhan, begiken Kam Tuhan kerina pertoton anak-anakndu, janah sehken Kam si mehuli kerina man anak-anakndu, gelah dame kami tetap, sebab kami sikerajangenndu Kam. Bujur Tuhan, begiken Kam kami bas toto kami enda, sebab reh kami ertoto i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami manusia. Amin. E maka genduari seh kita nehken perpadanenta man Dibata. Tetaplah kam ertoto kerna dirindu, gelah tetap kam ersada ras Dibata i bas ndalani kegeluhenndu. Tetaplah kam ertoto syafaat kerna jabu, keluarga, perpulungen ras gereja, bage pe bangsa ras negara, gelah tetap ras mulihi mehuli kerinana. E maka mari ras-ras kita ertoto bagi enggo iajari Tuhan Yesus, pertoton Tuhan man banta, Ninta dage alu ras-ras melaskenca. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadiami, reh lamin kinirajanNdu, seh lamin peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemilah salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. E maka genduari seh me paksana kita ngaloken pasu-pasu bas Dibata nari. Bengketilah kegeluhenndu dingen tetaplah ertoto syafaat. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. I bas dungna kebaktin kami pekan doa wari si pepituken enda, Tuhan. Reh denga kami ngataken bujur ku adepenNdu si badia, guna ngendesken kerina kegeluhen kami. Sebab malem ate kami, KataNdu enggo idengkehken kami, si isehken kemahenNdu pendeta kami. E maka Tuhan, pasu-pasuNdu KataNdu e, guna banci ipakeken kami tengah-tengah kegeluhen kami. Sebab tek kami, arah KataNdu e jadi gegeh, dingen jadi ciken kami, i bas kami ngalaken kerina perbeben kegeluhen kami tengah-tengah doni enda. Kam ersemulih nandangi kemahen Tuhan pendeta kami. Pasu-pasuNdu kesehatenna. Pasu-pasuNdu rejekina. Bage pe pasu-pasuNdu kerina keluarga. Gelah e kerina banci jadi alatna guna nehken sura-sura Tuhan i bas ia ndalani kegeluhenna selaku alat Tuhan, serayan Tuhan, guna pebelangken beritaNdu si meriah, arah mabai kerina ngawan ni perpulungenNdu, banci bersapaat i bas pertotonna, i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Bujur Tuhan, malem ate kami bas kami enggo ngikuti pekan doa kami bas wari si pepituken enda. Babosa deng kerina, o Tuhan, alemi kami bas kerina salah lepak kami, gelah metunggung kami jadi anak-anak Tuhan. Erkelangken AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.